Ahora vamos a hacer una auscultación. En este caso, yo voy a pedir que respire por la boca, inhale y exhale así. Profundamente. Vamos. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Listo. De igual manera va a respirar por la boca, inhala y exhala profundamente. Ahora. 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 Ahora va a ser lo mismo, va a inhalar y exhalar profundamente por la boca. Ahora. Ahora.